神所亲爱的众子民，让我们一起宣告第三个五旬节的意义，以及诗篇九十一篇。第三个五旬节的意义是什么？第一，第三个五旬节是现代圣灵大大浇灌的时期，远超乎当时在亚述撒街所发生的。第二，第三个五旬节将会是主耶稣再来最大和最后的圣灵收割。第三个五旬节将兴起耶勒米的一代，即被圣灵充满，对主耶稣死心塌地，对罪绝不妥协，并采取行动抢救灵魂的一般年轻人。第四，第三个五旬节是在印度尼西亚诞生，并被推动到列国。这个运动从东方朝到西方，最后回到耶路撒冷。第五，第三个五旬节将赐下能力来完成主的大使命，最后主耶稣就会再来。让我们一起宣告我们相信神的话，我们一起说诗篇九十一：住在至高者隐秘处的，必住在全能者的荫下。我要论到耶和华说，他是我的避难所，是我的善哉，是我的神，是我所倚靠的。他必救你脱离捕鸟人的网罗和毒害的瘟疫，他必用自己的翎毛遮蔽你，你要投靠在他的翅膀底下，他的诚实是大小的盾牌。你必不怕黑夜的惊骇，
或是白日飞的箭，也不怕黑夜行的瘟疫，或是午间灭人的毒病。虽有千人仆倒在你旁边，万人仆倒在你右边，这灾却不得临近你。你唯亲眼观看，见恶人遭报。耶和华是我的避难所，你已将至高者当你的居所。祸患必不临到你，灾害也不挨近你的帐篷，因为他要为你吩咐他的使者，在你行的一切道路上保护你。他们要用手托着你，免得你的脚碰在石头上。你要踹在狮子和毁蛇身上，践踏少壮狮子和大蛇。神说，因为他专心爱我，我就要搭救他，因为他知道我的名，我要把他安置在高处。他若求告我，我就应允他。他在急难中，我要与他同在，我要搭救他，使他尊贵。我要使他足享长寿，将我的救恩显明给他。还没有开始之前，我可不可以请大家一起起立，看一下你旁边的，好好祝福他们。上帝祝福你，上帝爱你，哈利路亚。来，我们一起敬拜神。敬拜尊你，为主为王。
耶稣圣主是万王。
Biar di suasana Natal ini Tuhan kami boleh senantiasa memuji Engkau, meninggikan Engkau, mengagungkan Engkau. Karena Engkau adalah Raja di atas segala Raja, Tuhan di atas segala Tuhan. Nisuan wang suang, nisuan cu cu cu. Yesus itu, haleluya. Rang wang mei ikan rentang cengwe. Sampai jumpa.
赞美主，有主耶稣在我们里边，我们就可以勇敢站立。阿门，哈利路亚。因有一婴孩为我们而生，有一子赐给我们，政权担在他的肩头上，他名称为奇妙、知识、全能的神、永在的父、和平的君。他的政权和平安必加增无穷。他在大卫的宝座上治理他的国，以公平公义使国坚定稳固，从今日直到永远。Yes. 这位婴孩就是我们的主耶稣基督。Amen. 哈利路亚。耶稣基督因着爱我们，他从天上舍弃天上的荣华降临在这个世上，也是为了爱我们死在十字架上，他流的宝血可以洗净我们一切的罪孽。三天后他复活了，使我们这群人可以有活泼的盼望。四十天后他升天，到天上为我们预备地方。五十天后他赐下圣灵，赐给我们能力能够过得胜的生活，并且赐给我们全能，能够传福音到万邦。哈利路亚，我们感谢赞美主，这位爱我们的主就要再来了。你预备好了吗？哈利路亚，天父阿爸，我们感谢赞美你，谢谢你赐耶稣基督给我们做救主，也谢谢你借着你的应许，我们相信耶稣基督必要将要再来。在这个将要再来之前，主啊，求你帮助我们预备好自己，能够
完完全全的能够 被你圣灵充满，对罪绝不妥协，能够过圣洁的生活，迎接你的再来。主耶稣也为你让我们 更多的在这个圣诞的季节里边去传你的福音给我们的家人，给我们的朋友，让我们不要只是吃吃喝喝就好了，让我们知道说我们是有使命的，因为你爱我们的灵魂。哈利路亚！让我们这里在座的每一个人都成为传福音的使者，把你的福音传到万邦。我们感谢赞美主，愿你的平安临到我们这个华裔堂的每个弟兄姐妹，愿你的平安临到印尼大地。我们感谢赞美主。主啊，这个时候我们特别是把印尼的总统交在你的手中，求你赐下所天的智慧，让他们来治理这个国家，特别是为下一届将要重新卷选那个印尼总统的这个事情交在你的手上。现在你就预备好那个新总统的心，让他们卷选出来的就是合你心意的总统，这个总统要从你宝座上领受你的智慧和能力来治理这地。我们感谢赞美主，我们也为我们的杨东宝牧师感谢赞美你，谢谢你是他成为第三个五旬节的使者。主啊，求你使他常常藏在你的宝血里边，常常藏在你的荣耀的宝座里边。我们感谢赞美主，以你合二为业，你要宝血的大能来遮盖接近他所有的家人。哈利路亚！主耶稣，我们把 Dr. Yang Do 和他们的全家也交在你的手中。主啊，我们感谢赞美你，你借着这个牧者，你要带下所天的复兴在我们这个CK7 的那个整个的教会。我们感谢赞美你，我们相信你的应许必要成就，我们相信你的复兴必要来到，并且就要来到，就在这个季节里边。我们为此感谢赞美你，哈利路亚。主啊，也求你自己来亲自兴起一帮年轻人，就是被既被圣灵充满，又对罪绝不妥协，哈利路亚，并且愿意采取行动来抢救灵魂的一帮年轻人，来拯救你的百姓。我们感谢赞美主，我们相信并且宣告你的国必要降临，你的旨意必要成全，见到我们这样子的教会。我们感谢赞美主，在这个圣诞的季节里边，你要祝福我们华裔堂的每一个会众出入平安，家庭和睦，并且在这个季节里边，当我们聚集在一起来传讲你的好消息的时候，没有任何新冠病毒或者任何的毒素来伤害我们，因为主，我们住在至高之地，没错，我们住在你宝血的大能里边。我们为此感谢赞美你，谢谢你听我们的祷告，谢谢你继续与我们同在，奉耶稣基督的圣名，阿们，阿们。大家请坐。现在就是住在棚子里面，所以你的奉献，你所撒的种子
他们能够感受到，而且我们祷告让他们每个人都能够认识主耶稣。阿们，哈利路亚。我们等一下要奉献，还没有奉献之前看一下，如果可以的话就用就是用 QR code 直接用你的银行里面的那个APP。 如果你需要奉献带的话，可以跟我们旁边的同工要，有没有需要奉献带的啊？你放在奉献带，奉献带之后回家之前先可以放在那个就是箱子前面，就是门前的箱子。好了，已经预备好的大家一起起立，我们一起祷告。天父，因为你而来的祝福，我们献上感恩，我们把奉献带到神的面前，代表主，我们感谢你。我们相信最好的健康，我们的家庭，我们的生意，我们的工作，我们的学业，你赐给我们是最好的。现在是奉献的时间，我们祷告是奉主耶稣基督的名，哈利路亚，阿们。大家请坐，我们要听一些的报告。Shalom, berikut kami sampaikan beberapa pengumuman. Ibadah Natal Mandarin Service On-Site pada hari Minggu tanggal 25 Desember 2022 pukul 9 waktu Indonesia Barat dilayani oleh Pendeta Indarwanto dari Gambi A. Sehubungan dengan libur Natal 2022 dan Tahun Baru 2023, maka diinformasikan beberapa kegiatan yang akan diliburkan, yaitu Doa Fajar, Bible Study, dan Kantor OTP CK7 mulai hari Kamis 22 Desember 2022 dan aktif kembali Senin 9 Januari 2023. Menara Doa mulai Kamis 22 Desember 2022 dan aktif kembali Senin 2 Januari 2023. Kul mulai Senin 19 Desember 2022 dan aktif kembali Senin 16 Januari 2023. Rumah Doa untuk bulan Desember 2022 diliburkan dan aktif kembali Sabtu 14 Januari 2023. Selama masa libur Natal dan Tahun Baru tersebut, pelayanan jemaat CK7 tetap aktif seperti biasa. Sekian pengumuman pada hari ini. Terima kasih atas perhatian Bapak Ibu sekalian. Tuhan Yesus memberkati. Mari kita siapkan hati kita. Kita mau dengar firman Tuhan. Kasih karunia-Nya cukup untuk setiap kita. Yeah.
Hadiratmu di tempat ini. Di bulan yang indah ini. Kalau kami boleh merayakan Natal di bulan ini. Itu semua karena kasih anugerah Tuhan. Pengharapan yang baru turun atas kami semua. Kasih Tuhan turun atas kami semua. Dan kami percaya ada pesan-pesan Tuhan yang kami akan terima pagi ini. Dan kami percaya di Natal tahun 2022 ini, Natal yang diberkati Tuhan, mujizat terjadi dalam hidup kita. Dan pengharapan yang baru di tahun 2023, kita menjadi umat yang bangkit dan menjadi pemenang-pemenang yang luar biasa. Haleluya. Yang sakit kau sembuhkan Tuhan. Yang terikat kau lepaskan. Dan hari ini yang berbeban berat, mengalami pergumulan, ada pengharapan yang baru dalam hidupmu. Terima kasih Bapa.
Di dalam nama Tuhan Yesus, kami siap menerima firman-Mu. Haleluya. Haleluya. Sama-sama katakan. Amin. Silakan duduk Bapak Saudara kasih Tuhan. Shalom. Ping'an. Ping'an. Shalom. Kurang semangat kelihatannya. Ping'an. Ping'an. Haleluya. Haleluya. Ada sukacita yang luar biasa? Haleluya. Haleluya. Nah, pagi hari ini, di bulan Desember, setiap minggu, kita rayakan Natal. Amin. Amin. Natal bicara tentang kasih Tuhan. Natal bukan bicara cuma pohon Natal. Natal bukan bicara tentang kado saja. Tapi kelahiran Yesus. Yang membawa pengharapan baru dalam kehidupan kita. Yang percaya katakan amin. Nah, Natal tema di tahun 2022. 那么在2022年这个圣诞节的主题是 Yesus membawa pengharapan yang baru. 就是耶稣带来新的盼望. Amin. Amin. Pengharapan, apa itu pengharapan? 那么盼望是什么呢? Pengharapan ada sesuatu yang kita harapkan dan berjalan dengan baik. 盼望就是我们所期盼的, 而且能够一切都进行得很好. Yang setuju katakan amin. 同意的说amin. Saya percaya setiap kita termasuk saya. Di tahun ke depan nanti, 我相信你们也包括我自己, kita berharap ada sesuatu yang indah dalam kehidupan kita. 我们盼望有新的事物, 新的, 事情发生在我们身上. Kita berharap yang sakit disembuhkan Tuhan. 我们盼望有疾病的, 能够得到上帝的医治. Yang hari ini terpuruk akan dibangkitkan Tuhan. 而且在那里跌倒的, 他能够重新站起来. Saya percaya itulah pengharapan, betul? 我相信这就是盼望, 对不对? Saya percaya gak ada yang berdoa begini, Tuhan, tahun depan kecelakaan aja. 我相信没有一个人这样祷告, 上帝啊, 让我下一年, 得祸吧. Tuhan, tahun depan kelihatannya gak baik. 上帝啊,下一年看起来好像不好. No. No, 我们不是这样. Pengharapan ada sesuatu yang kita harapkan dan berjalan dengan baik. 盼望是一些是我们所期待的, 而且是令我们, siapa yang mau pengharapan baru dari Tuhan? Beri tepuk tangan yang luar biasa buat Tuhan. Amen. Kita buka sama-sama di satu ayat yang luar biasa pembukaan. 好, 让我们先读一节经文. Kolose pasal yang pertama ayat 27. 就是哥罗西书第一章第27节. Saya akan bacakan bahasa Indonesia nanti ditranslate dengan bahasa Mandarin. Kepada mereka Allah mau memberitahukan betapa kaya dan mulianya rahasia itu di antara bangsa-bangsa lain, yaitu Kristus ada di tengah-tengah kamu, Kristus yang adalah pengharapan akan kemuliaan. 哥罗西书第一章第27节这么说的， 神愿意叫他们知道这奥秘在外邦人中有何等丰盛的荣耀， 就是基督在你们心里成了有荣耀的盼望。 Allah mau memberitahukan kepada siapa? 上帝要告诉给谁? Kepada kita semua termasuk saya. 就是告诉给大家听, 包括我自己, bahwa betapa kaya dan mulianya rahasia itu. 就是他的奥秘是何等的丰盛, 而且荣耀。 Rahasia. 奥秘. Sesuatu yang Tuhan mau kasih kita, sesuatu yang rahasia. 上帝要赐给我们一个奥秘. Ada di antara bangsa-bangsa lain. 就是在, 许多的国家中, artinya seluruh dunia akan diberkati Tuhan. 那就是说, 所有的, 全世界的国家都会蒙福. Mau tahu rahasianya apa? 要知道吗, 那个奥秘是什么? Siapa yang mau tahu rahasianya apa yang Tuhan akan beritakan di 2022 ini? 在2022年, Kristus ada di tengah-tengah kamu. 就是基督在你们中间. Bilang kanan kiri, Kristus ada di tengah-tengah kamu. 啊, 你说, 基督就在你中间. Kristus yang adalah pengharapan akan kemuliaan. 基督就是我们荣耀的盼望. Pengharapan akan kemuliaan. 就是我们有一个荣耀的盼望. Jadi kemuliaan itu akan turun dalam kehidupan kita, yang percaya katakan amin. 所以那个荣耀会临到我们每个人身上, 相信的说, amen. Tadi saya sudah ceritakan apa itu pengharapan. 刚才我已经说过, 盼望是什么? Nanti saya akan juga ceritakan apa itu kemuliaan yang Tuhan akan berikan kepada kita. Ada tiga pesan Natal di tahun 2022 ini. 在2022年, 这个圣诞节, 有三个信息.
Saya percaya pengharapan kita adalah pengharapan yang baik di tahun 2023. 我相信我们每一个人都盼望 2023年是一个好的一年。 Yang bekerja dibuat sukses sama Tuhan. 工作的能够顺利成功。 Yang hari ini keluarganya berantakan dibuat harmonis sama Tuhan. 可能今天你的家庭不太和谐，那下一年就会融洽的相处。 Dan hari ini. 而今天。 Yang hari ini mungkin sakit. 可能你在病痛当中。 Tuhan sudah sembuhkan di dalam nama Yesus. 上帝在心中已经医治你了。 Siap dengan tiga pesan Tuhan? Hal yang pertama pesan Tuhan di Natal tahun 2022. Letakkan pengharapan kita hanya kepada Tuhan Yesus. Mazmur 62 ayat yang ke-6. Hanya pada Allah saja kiranya aku tenang, sebab daripadanya lah harapanku. 我的心啊，你当默然无声，专等候上帝，因为我的盼望是从他而来。 Hanya pada Allah saja aku tenang. 是的，只有在主里面，我才能够安心。 Tuhan ada di tengah-tengah kita, yang percaya katakan amin. 主耶稣就在我们中间，相信的说阿门。 Jadi Tuhan katakan, 所以主说, tenang, 你要安心。 Biarpun hari-hari ini masih ada pandemi di tengah-tengah kita. Mungkin orang dunia berkata 2023 adalah tahun yang gelap. Tapi anak Tuhan dijadikan terang oleh Yesus. Amin. Amin. Kata Tuhan tenang. Sang帝说安心吧. Sebab daripadanya lah harapanku. Hanya berharap sama Yesus itu satu-satunya harapan dalam hidup kita. Mazmur 147 ayat yang ke-11. Mazmur 147 ayat yang ke-11. Tuhan senang kepada orang-orang yang takut akan Dia. 就是上帝喜悦那敬畏他的人。 Kepada orang-orang yang berharap akan kasih setianya. Siapa yang takut akan Tuhan? Tuhan senang loh. Tuhan itu senang kalau kita itu benar-benar mengikuti segala aturan ataupun firman Tuhan di dalam Alkitab ini. Dan Tuhan juga senang kalau kita berharap hanya kepada Dia. Amin. Amin. Kadang-kadang kita tanya, kenapa harus kita berharap kepada Tuhan? Kita belajar dari nabi yang luar biasa. Yaitu nabi Yeremia. Karena disebut nabi karena dia dipakai Tuhan dengan begitu luar biasa. Tapi jangan nyangka bahwa nabi enggak ada masalah. Hamba Tuhan juga ada masalah. 神父也会有困难啊. Amin. Amin. Saya mau tanya. 我想问, jujur. 老实的, siapa yang gak ada masalah di tempat ini? 在这里谁没有遇见任何困难? Oh, gak ada masalah ibu ya. Wow. Sebentar lagi nanti. Oh, sorry. 因为他没有困难, 搞错了. Jadi setiap kita pasti punya masalah. Orang tanya, oh iya, betul juga ya. Nabi Yeremia pun punya masalah. Tapi ada janji Tuhan yang luar biasa yang Tuhan janjikan hari ini. Ratapan pasal yang ketiga. Ayat 19 sampai dengan ayat 25. 19到25节. Saya akan bacakan terus, nanti akan ditranslate dengan bahasa Mandarin. 先用英语文来读. Ingatlah akan sengsaraku dan pengembaraanku, akan ipu dan racun itu. Jiwaku selalu teringat akan hal itu dan tertekan dalam diriku. Tetapi hal-hal inilah yang kuperhatikan, oleh sebab itu aku akan berharap. Tak berkesudahan kasih setia Tuhan, tak habis-habisnya rahmat-Nya. Selalu baru tiap pagi,
besar kesetiaanmu. Tuhan adalah bagianku, kata jiwaku. Oleh sebab itu aku berharap kepadanya. Tuhan adalah baik bagi orang yang berharap kepadanya, bagi jiwa yang mencari dia. Yeremia 3:19-25, 圣经这么说, 耶和华啊, 求你纪念我, 如阴沉和苦胆的困苦穷迫, 我的心想念这些, 就在里面忧闷, 我想起这些事, 心里就有指望, 我们不止消灭, 是出于耶和华诸般的慈爱, 是因他的怜悯, 不知断绝, 每草层都是新的, 你的诚实极其广大, 我心里说, 耶和华是我的份, 因此我要仰望他, 凡等候耶和华, 心里寻求他的, 耶和华必施恩给他, 阿们。 Amen. Tiap pagi Tuhan memberikan apa? 每早晨, rahmatnya kepada kita. 每早晨上帝赐给我们什么? Setiap pagi Tuhan memberikan berkat kepada kita, yang setuju katakan amin. Jadi kalau hari ini kita ada masalah dalam kehidupan kita, Tuhan akan memberikan kekuatan dalam kita untuk melampaui masalah itu. Orang yang beriman, masalah bukan hambatan dalam kehidupan kita. Justru masalah adalah jembatanmu untuk naik dalam level yang lebih tinggi. Yang setuju katakan amin. Tuhan gak mungkin kasih namanya pencobaan melebihi kekuatan kita. Sebelum masalah itu diizinkan dalam kehidupan kita, kasih setianya setiap pagi ada dalam kehidupan kita. Tuhan kasih kekuatan yang baru dalam kehidupan kita. Ada suatu kesaksian yang luar biasa. Dan kebetulan ini kesaksian daripada pengerja di GPI PRJ Pluit. Di tahun 2016. Seorang ibu divonis dengan penyakit yang namanya kelainan darah. 那么有位姐妹，她被判是什么呢？那个是一个奇特的一个血型。 Semua badannya bengkak-bengkak semua. 所以令到她整个身体都肿胀。 Dia berobat ke kanan dan ke kiri. 那么她到处求医。 Tapi saya tahu bahwa pengerja ini hanya berharap kepada Tuhan. 但是我知道，其实她心中是单单仰望上帝。 Tuhan sembuhkan segala penyakitnya yang ada. 上帝最后真的医治他的病。 Belum stop sampai situ. 不止如此。 Setelah sembuh daripada penyakit darah tersebut, 当他从那个怪病中的医治之后, Tuhan vonis, sorry, dokter vonis. 然后那个医生又在判断, kena kanker payudara. 然后就患上乳癌。 Seorang ibu itu tanya lagi sama Tuhan. 那么这个妇女姐妹又问上帝, ada apa lagi ini Tuhan? 上帝你会有给我什么那个试炼呢? Dia harus di kemo, 然后要做化学, dia harus 化疗, masuk rumah sakit, 然后要进出那个医院. Tapi puji Tuhan, dia punya suami yang luar biasa. 但是感谢主他有非常好的一个先生, suaminya mendukung dia. 那个先生一直陪伴他, berdoa setiap hari, berharap sama Tuhan, 每天为他祷告, 仰望上帝. Sampai mohon maaf, rambutnya botak. 对不起, 他因为化疗, 而且秃头了. Tuhan sembuhkan sakit penyakit. 但是最终上帝医治他. Di tahun 2020, 在2020年, pada saat terjadi pandemi yang luar biasa, 就发生这个 大疫情的时候, ibu ini punya pikiran. 那么这位姐妹就有这种思想, karena sudah dua kali kena sakit penyakit yang cukup berat. 因为她已经经历两个严重的疾病. Dia bilang sama suaminya, 她就对她先生说, kamu mesti siap-siap ya. 你要准备好了, kalau sampai aku dipanggil Tuhan, 如果上帝真的叫我归天, kamu harus bisa hidup. 你一个人要 自己活着. Jadi dia sudah persiapkan segala sesuatunya supaya suaminya ini bisa hidup tanpa dia. 所以他已经安排, 好像是安排后事, 让那个先生没有他也能够继续活下去. Tapi rencana Tuhan kehendak lain.
是上帝的旨意是另外的，不一样。Tahun 2020. 在2020年。Suaminya dipanggil Tuhan. 反而是先生蒙主恩召。Dia tanya sama Tuhan lagi. 然后他就再问上帝。Lu bukannya dua kali saya yang kena penyakit Tuhan. 我不是已经两次得到严重的疾病吗？ Kalau secara matematika mungkin.如果我们用那个算术算法， secara logika manusia， 而且人的那个逻辑去想， harusnya aku dong yang dipanggil duluan， 应该是我先被蒙召嘛， kenapa suamiku yang dipanggil， 为什么是反而是我先生归天呢？ Dia mulai bergumul lagi， 他心里面非常的纠结， dia hanya berharap sama Tuhan， 他唯有单单仰望上帝。 berat， ya berat， 真的极度的严峻。Tapi Tuhan kasih setianya setiap pagi kepada ibu ini. 但是上帝每天都赐给这位姐妹那个怜悯恩典。Di tahun 2022. 在2022年。Dokter memvonis lagi. 那个医生又再次做诊断。Ada satu matanya yang bermasalah. 他其中一个眼睛有问题。Dia tanya lagi sama Tuhan, ada apa lagi ini Tuhan? 他又再问上帝，他说：“上帝，你要这样到几时呢？” Tapi Tuhan jawab sama dia. 上帝就回答他。Sebelum itu terjadi. 那还没有发生之前。Kasih karunia Tuhan sudah ada dalam hidupmu. 上帝的恩典已经在你生命中。Kekuatan yang baru Tuhan akan sediakan dalam hidupmu. 而且上帝已经赐给你那个新的力量。Dan puji nama Tuhan. 而且感谢上帝，称颂上帝。Sakit matanya disembuhkan oleh Tuhan.他的眼睛真的，上帝也医治他了。Beri tepuk tangan yang luar biasa buat Tuhan. 我们将一切荣耀归给上帝。Apa yang saya mau saksikan di tempat ini? 我说这些是想见证什么呢？ Setiap kita punya porsi-porsi yang berbeda. 我们每一个人都有不同的分量。Pada saat saya mendengar kesaksian itu, 当我听到这个姐妹做见证， kalau itu terjadi karena saya, Tuhan. 我就想，如果这个临到我身上， mungkin saya nggak kuat ya, Tuhan. 我可能我没有力量走下去。Karena Tuhan bilang.所以上帝说， itu bukan porsimu. 那不是你的份啊。Sebelum apapun yang terjadi dalam kehidupan kita. 所以无论我们生命面临什么问题， pengharapan yang terbaik itu yang Tuhan sediakan dalam kehidupan kita. 上帝赐给我们是最好的盼望。Sampai hari ini. 直到如今。Anda dan saya bisa hidup sampai hari ini. 你和我能够存活到如今。Dan bisa berhasil dalam kehidupan kita.而且能够顺利的这样度过一切。Karena Tuhan siapkan pengharapan yang baru dalam setiap kehidupan kita. 因为上帝已经赐给我们每一个人新的盼望。Ayub juga sama. Yeba也是一样。Dia mengalami sesuatu yang luar biasa dalam hidup. 我们知道他的经历也是极大的严峻。Tapi Tuhan pulihkan itu semua. 但是上帝复兴他。Poinnya. 意思是。Ayub sebelum mengalami masalah itu, 当约伯还没有面临这些难题的时候， dia kenal siapa namanya Tuhan. 他已经认识谁是上帝。Siapa yang kenal Tuhan Yesus? 在这里谁认识主耶稣？ Wow, kita semua kenal Tuhan Yesus. 我们全部都认识主耶稣。Pada saat kita mengalami masalah, 当我们面对问题， pada saat Ayub dipulihkan dari segala keadaan, 当约伯从一切被复兴， Ayub bilang gini sama Tuhan. 约伯这么说， aku bukan cuma kenal Tuhan, 我不只是认识你， tapi aku alami Tuhan dalam kehidupanku.我以前风闻有你，我现在已经亲眼见到你了。阿门。Tuhan rindu kita. 上帝真的渴慕我们每一位。Mengalami Tuhan dalam kehidupan ini. 在我们生命中能够经历到他。阿门。阿门。Jadi letakkan pengharapanmu. 所以把你的一切盼望。Hanya kepada Tuhan Yesus. 是在。Beri tepuk tangan yang luar biasa buat Tuhan. 我们将一切荣耀归给主。Yang kedua. 然后第二。Pesan yang kedua di tahun 2022 di Natal ini.第二点就在这个圣诞节的信息中， bersuka citalah dalam pengharapan， 就是在盼望中要喜乐。 Roma 12 ayat 12 berkata， 在罗马书12章12节这么说， bersuka citalah dalam pengharapan， sabarlah dalam kesesakan dan bertekunlah dalam doa， 在指望中要喜乐，在患难中要忍耐，祷告要恒切。 Amen， Amen。Tuhan katakan bersuka citalah dalam pengharapan kita. 就是在盼望中要喜乐。Biarpun ada kesesakan dalam kehidupanmu. 虽然在你生命中会有患难。Tuhan bilang apa? Sabar. 上帝说什么？忍耐。Karena kemuliaan Tuhan akan turun dalam kehidupan kita. 因为上帝的荣耀会临到我们每一位。Wow. Wow.
Tadi saya sudah katakan dua kali atau tiga kali tentang kemuliaan. Ah, 我刚才已经不止两次说到那个荣耀。 Apa itu kemuliaan? 荣耀是什么? Kemuliaan adalah sesuatu honor dari Tuhan untuk diberikan kepada kita. 荣耀是上帝给我们一个特权赐给我们。 Tuhan akan berikan mahkota yang luar biasa dalam kehidupan kita. 上帝会赐给我们这个冠冕，生命的冠冕。 Yang mau katakan amin? 愿意的讲amen。 Kalau seseorang hari ini mungkin dapat prestasi dari kantornya. 如果这个人有一个人在公司业绩非常好。 Mungkin anak kita lulus daripada university yang bagus. 可能我们的孩子从名大学那里毕业了。 Saya percaya setiap orang tua, grandma, grandpa pasti bangga akan cucu kita, betul gak? 我相信每个做父母或者做祖父母的一定引以为荣。 Kalau kita dapatkan reward dari perusahaan kita. 如果我们从公司得到某个奖赏, kita foto di Instagram. 我们就会什么呢？我们就把它拍下来上那个Instagram. Ya kan, dengan muka yang senyum, aku dapat. 我们笑容满面，因为我们得到奖励。奖励. Itu dari manusia. 这只是人给我们的. Bayangkan kalau Anda dapat kemuliaan itu dari Tuhan. 想想看，如果是上帝赐给你的荣耀. Mahkota kehidupan Tuhan akan berikan dalam kehidupanmu. 上帝会赐给我们那个生命的冠冕. Dan Tuhan berkata begini. 上帝这么说, inilah anakku yang kukasihi. 这就是我所爱的, kepadamulah aku berkenan. 我会赐给他们. Itulah kemuliaan. 这就是荣耀. Jadi kalau hari ini Tuhan berkata, bertekunlah dalam doa. 所以现在如果上帝要我们恒切的祷告, jangan berhenti berdoa. 所以不要停止祷告. Masalah boleh ada dalam kehidupanku. 我们生命中可以面临那些问题. Tapi doa tetap bersama dengan kita. 但是我们仍然要向上帝祷告. Amin. Amin. Kadangkala manusia seperti itu. 有时候人就是这样. Kalau sudah ada masalah, 如果面对难处, ada pergumulan, 有挣扎, salahkan Tuhan. 就会怪上帝. Minggu ini, 这个礼拜, jadi minggu lalu, 上个礼拜, dengan tidak di planning ataupun tidak sengaja, 我们没有故意的去计划. Saya ketemu satu seorang pria. 我就碰见一个男士. Tiba-tiba dia menyapa saya. 这个人突然向我打招呼. Dia berkata, Bapak pendeta ya? Bapak pendeta ya? 他说你是牧师吗? Tampang gini biasanya enggak diomong pendeta katanya. 我的样子应该不像讲师吧，不像牧师吧。 Siapa percaya saya pendeta? Ya percayalah saya di sini ya. 当然, tapi kalau Anda di luar percaya nggak saya pendeta? 但是如果在外面真的，我看不出是一个牧师。 Iya, Bapak pendeta kan yang di intercon katanya waktu. 他说你是在 intercon 那个牧师吗？ Saya bilang iya Pak. 我说是啊，先生。 Akhirnya dia duduk sebelah saya. 然后他就坐在我旁边. Dia cerita tentang dulu saya pelayanan di salah satu gereja. 然后他就讲他以前在某某教会服侍. Istri saya juga melayani Tuhan. 我的妻子也是服侍上帝. Dan dia stop sampai situ. 然后他就停了. Terus saya tanya sekarang. 我就问他. Bapak sekarang di gereja mana? 你现在在哪一个教会? Dia berkata. 他说. Saya enggak gereja-gerejaan lagi Pak. 我现在没有再去教会了. Kaget saya. 我就很吃惊. Kenapa enggak ke gereja lagi? 为什么不再去教会呢? 2 tahun yang lalu. 他说两年前. Istri saya berselingkuh. 我的妻子搞婚外情. Dia pergi dengan pacarnya. 然后他就离我而去跟他的新欢. Terus saya tanya. 我就问了. Bapak punya anak? 你有没有孩子? Saya punya anak 3 Pak. 我有3个孩子. Yang pertama di atas 20 tahun. 第一个是20岁以上. Bapak masih ada kontak dengan mereka? 你怀疑他们联络吗? Itu Pak yang saya sedih. 这就是我感到难过. Kenapa Tuhan izinkan ini terjadi? 为什么上帝允许这件事发生? Anak-anak saya enggak ada yang mau hubungin saya. 没有一个孩子愿意遇见我. Ya Bapak dong hubungin anak Bapak, saya bilang. 我就说那你就去联络他们吧. Nomor saya semua diblok sama anak-anak saya. 我的孩子全部已经封了我的号码. Saya harus bagaimana Pak? 那么我应该怎么做呢，先生？ Saya merenung, saya diam. 我在那里就沉思一下. Saya berdoa sama Tuhan. 我就向上帝祷告. Tuhan, aku harus jawab apa pertanyaannya? 上帝，我应该怎么样回答这个问题呢？ Tiba-tiba Tuhan bilang sama saya. 突然上帝就对我说。Sampaikan sesuatu.
你告诉他吧, rancanganku 我的意念, ada rancangan damai sejahtera dan sukacita. 是平安的意念, tidak ada rencana Tuhan yang gagal dalam kehidupan ini. 上帝的意念不会失败的, dan dia dengar saya begitu. 当他听到我说, dia tanya sama saya. 然后他就问了, maksudnya apa, Pak? 那么这个意思是什么呢? Saya mau katakan keluargamu akan dipulihkan Tuhan. 我说, 你的家庭一定会被修复. Mana mungkin, Pak, pacarnya sudah ada. 哪里可能,他已经有新欢了. Anak-anak saya gak mau ketemu saya. 我的孩子都不要跟我见面. Saya cuma katakan, 我只是说, bukan Tuhan yang salah. 上帝没有错. Introspeksi dirimu. 你反省自己. Kembali kepada Tuhan. 再回到上帝那里. Letakkan pengharapan itu sama Tuhan. 再把你的盼望再赋予上帝. Saya percaya, 我相信, Tuhan kita gak pernah gagal. 我们的上帝从不失败. Dan dia berkaca-kaca. 然后我看见他流泪. Tuhan bisa buat tidak ada jadi ada. 上帝可以从无变成有. Tuhan bisa buat istrimu kembali kepadamu. 上帝可以让你的妻子回头. Kasih anak-anak kepada bapaknya. 让那个孩子再次爱你父亲. Kalau engkau setia dan percaya kepada Tuhan. 如果你是忠心而且相信上帝. Jangan pernah salahkan Tuhan dalam hidupmu. 在你的生命中不要怪上帝. Karena Tuhan gak pernah salah dalam kehidupan kita. 因为我们没有错. Mungkin kita yang salah. 我们觉得这样其实是我们错. Mungkin respon kita yang salah. 可能我们的回应是错的. Tapi saya mau pastikan, 但是今天我要确定, Tuhan pasti memberikan pengharapan yang luar biasa dalam kehidupan kita. 上帝会赐给我们一个莫大的新的盼望. Satu hal, 有一件事, masker ini sama bapak saudara besaran mana? 现在你这个口罩放在哪里? Pasti besaran bapak ibu saudara. 一定在你的口袋. Tapi kalau ke saya begini kan, 如果我这样的话, saya gak kelihatan bapak ibu saudara. 我就会看不见你们. Kuasa Tuhan itu jauh lebih besar daripada masalah kita. Yang setuju katakan amin. 其实上帝的问题是, jangan fokus akan masalah, 所以不要专注于那个困难. Tapi fokus kepada Tuhan Yesus kita yang luar biasa. Beri tepuk tangan yang luar biasa buat Tuhan. 那儿口味的主耶稣. Maka Tuhan katakan, 所以, bersukacitalah dalam pengharapan. 在盼望中,在指望中要喜乐. Saya lihat jemaat Mandarin di PRC ini luar biasa. 我看见各位在这里真的非常了不起. Biarpun dalam, mungkin dalam masalah, 可能你们有问题, tapi masih bersukacita. 但是你们还是有喜乐的心. Saya lihat 20 tahun lebih muda daripada umurnya kelihatannya. Beri tepuk tangan yang luar biasa buat Tuhan. 比真实的年龄快年轻20岁. Bapak di situ lihat semangatnya luar biasa ya Pak. Amin, Mak. Wow, dahsyat. Saya percaya ini masih muda sekali. Karena apa? Karena ada Tuhan Yesus dalam hidup kita. Bersukacitalah dalam pengharapan. Pak Herman Dio ini, waduh. Saya, dia sukacitanya luar biasa. Biarpun saya tahu ada masalah. Tapi pengharapan Tuhan itu loh, gak pernah sia-sia di dalam kehidupan kita. Amin. Yang selalu baru dan selalu baru dan selalu baru dalam kehidupan kita. 给我们每天都是新的恩典、新的慈爱、新的盼望. 2023 年, apa pesan Tuhan? 上帝的信息是什么? Kita semua bangkit. 我们大家要兴起. Ekonomi yang terpuruk dibangkitkan Tuhan. 最坏的上帝. Keluarga yang berantakan akan dijadikan harmonis sama Tuhan. 如果家庭一团糟的，上帝会让你们和谐。 Sakit penyakit akan total disembuhkan oleh Tuhan. 有疾病的，上帝会完全的医治你们。 Dan kita akan menjadi pemenang-pemenang yang luar biasa dalam kehidupan kita. Beri tepuk tangan yang luar biasa buat Tuhan. Amin. Yang terakhir, yang ketiga. 第三，最后一点。 Bapak Ibu Saudari diberkati Tuhan. Ada Tuhan dalam kehidupan kita. 在你们的生命中有主耶稣。 Yang ketiga, yang terakhir. 第三，最后一点。 Pengharapan yang pasti. 就是确定的盼望. Filipi 4 ayat ke-19 sampai dengan 20. Filipi 4:19-20. Allahku akan memenuhi segala keperluanmu menurut kekayaan dan kemuliaannya dalam Kristus Yesus. Dimuliakanlah Allah dan Bapa kita selama-lamanya. Amin. 我的神必照他荣耀的丰富在基督耶稣里使你们一切所需用的都充足. 愿荣耀归于我们的父神，直到永永远远。 Amen. Amen. Pengharapan itu pasti, Bapak Ibu Saudara. 这个盼望是确定的. Di dalam Yesus, pengharapan itu pasti, Bapak Ibu Saudara. 在主耶稣基督里，那个盼望是确定的. Jadi nggak ada moga-moga. 所以不是说啊，希望如此. Nggak ada semoga. 不要说但愿如此. Mudah-mudahan.
希望是这样吧。 Jadi saya berdoa. 我的祷告是, pagi hari ini. 今天早上, dalam doamu. 在你的祷告里, gak ada mudah-mudahan dikabulkan. 没有再说, 只是希望而已, gak ada semoga diberkati. 只是说, 但愿如此而已, tapi pasti diberkati Tuhan. 但是确定一定蒙上帝的祝福。 Beri tepuk tangan yang luar biasa buat Tuhan. 这是荣耀归给我们的主耶稣。 Kenapa saya bisa bilang begitu? Karena saya percaya firman Tuhan ini ya dan amin. Kita coba lihat di Roma 5. Ayat 3 sampai dengan 5 ini ayat saya yang terakhir. Dan bukan hanya itu saja kata Tuhan, kita malah bermegah juga dalam kesengsaraan kita, karena kita tahu bahwa kesengsaraan itu menimbulkan ketekunan, dan ketekunan menimbulkan tahan uji, dan tahan uji menimbulkan pengharapan, dan pengharapan tidak mengecewakan karena kasih Allah telah dicurahkan di dalam hati kita oleh Roh Kudus yang telah dikaruniakan kepada kita. Yang percaya katakan amin. 是这么说，不但如此，就是在患难中也是欢欢喜喜的，因为知道患难生忍耐，忍耐生老练，老练生盼望，盼望不至于羞耻。 因为他赐给我们的圣灵，将神的爱浇灌在我们的心里。 Amin. Tuhan katakan kita harus bermegah juga dalam kesengsaraan kita. 所以在 困难当中，我们也应该在那里自夸口。 Bertekun dalam kesengsaraan kita. 在患难中要忍耐。 Karena akan menimbulkan tahan uji. 因为上帝会帮助我们。 Yang percaya katakan amin. 相信的说, udah mulai kok sengsaraan enggak ada, bukan gue lah pak, bukan gue. 不要因为在那里患难我们就 放弃. Saya bayangkan kalau orang lagi mau latih otot kita. 我相信如果别人要练我们的肌肉, awalnya pakai 10 kilo aja sudah berat. 起初我们用10公斤要去提起来也是觉得, kita mungkin bayar harga untuk setiap hari makan 10 kilo itu. 可能我们每天花时间去练来举重这个10公斤. Tapi tambah lama jadi ringan. 但是越来越去操练就觉得越来越精神. Mulai 20 kilo kita naik. 然后我们就提升到20公斤. Mulai 50 kilo kita naik. 但是50公斤我们再提起来. Kalau Anda sudah 50 kilo, yang 10 kilo jadi ringan enggak? 如果你已经会举起那个50公斤的, halo? 10公斤会难吗? Ringan enggak? 应该会更精神吧. Sama dalam kehidupan kita. 我们的生命也是如此. Tuhan bilang, 主说, masalah, 你的问题, pada saat kita bisa lampaui masalah itu, 当我们要度过那个问题的时候, kita siap untuk masalah yang lebih besar. 我们其实正在预备往更大的难题. Tuhan katakan, 主说, setelah masa-masa yang kita bisa lampaui setelah pergumulan kita, 当我们经过那个挣扎能够度过的胜过的时候, kau akan tahan uji. 你就是能够变成老练. Siapa yang mau tahan uji di sini? Wow, luar biasa. Jadi kalau hari ini kita dapat, istilahnya kita diizinkan Tuhan untuk mengalami masalah. Jangan pernah salahkan Tuhan ya. Tuhan sedang lagi uji kamu. Tuhan sedang uji kita. Naik level. Naik level. Tapi Tuhan katakan. Dan pengharapan. Setelah tahan uji akan menimbulkan pengharapan. 就是你已经, 受患难之后就会有忍耐, dan pengharapan itu tidak mengecewakan. 而且在那个忍耐中不会令我们羞愧. Tangkap ini betul-betul. 要好地抓紧这个. Pengharapan kepada Tuhan Yesus, 对上帝主耶稣的盼望, tidak pernah mengecewakan. 不会令我们失望的. Dan 而且, karena kasih Allah, 因为上帝的爱, kasih Allah, 上帝的爱, telah dicurahkan dalam hati kita. 已经浇灌在我们的心里, oleh siapa? Roh Kudus, 就是圣灵, yang telah dikaruniakan kepada kita. 就是已经圣灵, 已经赐给我们的圣灵, 将神的爱浇灌在我们心里. Beri tepuk tangan yang luar biasa buat Tuhan kita. 将这荣耀归给上帝. Masuk 2023, 进入2023年, bilang sama kanan kiri, 你对隔壁左右, sudah tahan uji bos. 你已经, amin, 坚忍了吗? Mau ekonomi gulang galing deh. 我们已经有那个建立, pulang galik bahasa Mandarinnya apa? Biarpun ekonomi berantakan tahun 2023, 虽然可能2023年那个经济一团糟, mungkin banyak yang aneh-aneh nanti tahun 2023, 2023年可能发生一些奇特的事, tapi saya percaya, 但是我相信, pengharapan Tuhan yang baru,
tidak akan sia-sia dalam kehidupan kita. Beri tepuk tangan yang luar biasa buat kita. Tiga hal kita bawa pulang. Hanyalah berharap kepada Dia. Bersukacitalah di dalam pengharapan. Dan yang terakhir, pengharapanmu kepada Tuhan itu pasti. Kasih karunia Tuhan sudah tercurah atas hidupmu. Siapa yang percaya? Kemuliaan Tuhan akan turun dalam hidupmu. Mahkota Tuhan akan turun dalam hidupmu. Dan Tuhan berkata gini, inilah anakku yang kukasihi, kepadamulah aku berkenan. Di dalam Tuhan, keselamatan pasti terjadi. Di dalam Tuhan, berkat Tuhan pasti tercurah. Di dalam Tuhan, ada keselamatan yang kekal dalam kehidupan kita. Mari kita bangkit berdiri sama-sama. Bapa dalam surga, firman-Mu sudah disampaikan. Hati kami buka dengan lebar. Bila firman itu tertanam dalam kehidupan kami. Berakar dan berbuah lebat dalam setiap kehidupan. Terima kasih Bapa. Untuk pengharapan yang baru. Pengharapan itu pasti. Dan tidak pernah sia-sia dalam kehidupan. Karena kami tahu. Bersama dengan Engkau. Kemuliaan Tuhan itu turun atas kehidupan kami. Berkati setiap anak-anakmu yang ada di Mandarin Service ini Tuhan. Kami tahu. Kami semua masuk dalam pergumulan. Kami ada masalah Tuhan. Tapi justru dalam masalah itu ada ketekunan yang kami harus lalui. Tuhan akan upgrade kita terus. Amin. Supaya kita tahan uji. Dan tahan uji itu menghasilkan pengharapan. Pengharapan yang baru. Dan tidak pernah mengecewakan kita. Terima kasih Bapa. Yang sakit Kau sembuhkan. Yang hari ini terikat Kau lepaskan. Dan hari ini yang beban berat, Tuhan kasih jalan keluar yang terbaik. Tahun 2023 bangkit dan menjadi pemenang yang luar biasa di dalam nama Tuhan Yesus. Yang percaya sama-sama katakan amin. Tuhan Yesus memberkati kita. Terima kasih. Haleluya, haleluya. Okay, 我们的主耶稣最烈烈的掌声 Hallelujah Hallelujah. Terima kasih Pak Roy, Pak Pendeta Roy Tanujaya yang telah memberkati kita. Terima kasih Bu Jenny, kansie Roy Musi, 已经 被我们祝福 kansie Bu Jenny. Yeah, 大家请坐. 有几个 报告，还没有报告的时候，我要认识有第一次来参加我们的机会吗？ 弟兄姐妹，有第一次， pertama kali hadir di tengah-tengah kita. Pertama kali hadir. Tidak ada ya, semua sudah pernah hadir. Puji nama Tuhan. Haleluya, haleluya. Ini 教会的台历, 你 calendar 每家, 很漂亮的。 我们结束的时候, 每个人有得到这个台历。 感谢主, 我们给, 我们的, 领袖, 对吗, 感谢。 下个礼拜, 是, 我们要庆祝, 圣诞节, 25号。 哈利路亚, 我们感谢我们的主。 敬拜与赞美，听神的话的以后，我们在这里有一起吃午餐，大家可以吃饭，阿门。下个礼拜哈，带你们的朋友、亲戚，还没有信主的，带你们在这里听的好消息，我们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 听
Kabar baik bahwa Yesus mengasihi kita. Yesus tailai sinde pangwang. Tadi Pak Roy sudah sampaikan, Yesus datang memberikan pengharapan yang baru. Ke Natal ini kita doakan saudara-saudaramu, teman, family, bawa ke tempat ini supaya mereka diberkati oleh firman Tuhan dan pujian penyembahan. Nah, sebelum doa berkat, kita akan mendengarkan saudara-saudara kita yang dari mainland China yang akan dipimpin oleh Christina Yuan yang akan menyampaikan beberapa pesan kepada kita semua. Watching Men Jie Mei, Christina Yuan. Oke. Mungkin bisa diterjemahkan Ibu Yeni. Tengisya Yeni ke Fanny. Oh, Ibu Yeni. Ya, kasih sampai Tuhan Endian. Oh, cinta Omen. Saya Indonesia yang kurang bisa usahakan. Yeah, you speak Indonesia. Okay, let me translate for you. Okay. 好，我们。哦，好好好。我们感谢赞美主的恩典。Puji Tuhan atas anugerah Tuhan。在欢度我们那个圣诞节的时候。Di saat hari Natal ini。我们啊华裔堂就是我们华裔堂中文小组的姐妹们代表我们全体的那个会众。对我们的领袖有一个就是 on 就是尊荣他们的一个仪式。Kita mau menghargai para pemimpin kita yang ada di Mandarin Service ini。表达我们对他们的感谢。Itu menyatakan kami mengasihi mereka dan terima kasih pada mereka。对我来讲。Buat saya。因为我是后来的。Karena saya baru datang belum lama。我一来就有一个很现成的家。Waktu saya datang rumah ini rumah rohani saya udah ada。享受神荣耀的同在。Dan saya bisa nikmati hadirat Tuhan。尽管很多时候我不能理解你们印度尼西亚巴哈萨在讲。Walaupun saya kadang-kadang enggak ngerti bahasa Indonesia yang kalian bicarakan. 可是神的爱在这里。Tetapi ada kasih Tuhan di tempat ini. 神的同在在这里。Ada hadirat Tuhan di tempat ini. 所以我们在这个季节里边，我们对我们的领袖们表示感谢。Jadi di suasana Natal ini saya mau mengucapkan terima kasih untuk para pemimpin kami di tempat ini. Ya.现在我们请我们的领袖上来好吗 ？Park Willing, Park Yeah, Park Benny, Park Benny, and Park Daud, Ibu Ai Ai, Park Hongking, Park Hongking is not here, but yeah, so and Park Yuan, Park Yuan, and Park David, David, Bro David, Park Ricky.Yeah, Ricky. Bro, yeah, Ricky. Come on, you come over here. We have some present for you guys. Ada hadiah untuk kita. Para pemimpin ada hadiah. Luar biasa. Yeah. 姐妹们把那个礼物带上来吧。Who is not here? Wow.Hadiah Natal dari saudara-saudari kita yang dari Mainline. Kita mau doakan para pemimpin Mandarin Service ini boleh semua bangkit berdiri. Ya. 我们慈爱的天父 Bapa yang kami kasihi. 为我们华裔堂的领袖们感谢赞美你 Kami mengucapkan untuk pemimpin-pemimpin yang ada di Mandarin Service. 谢谢你兴起他们 Terima kasih kau bangkitkan mereka. 来服侍你Untuk melayani umatmu.求你赐恩祝福给他们。Mari Tuhan berkati mereka。在这个季节里边。Di dalam suasana Natal ini。让他们认识你更多。Biar mereka boleh makin mengenal Engkau。爱你更深。Makin mengasihi Engkau。家庭更加的和睦。Keluarga mereka semakin hari semakin rukun。我们感谢赞美你。Kami ucap syukur。你合一的恩膏在他们中间。Dan biarlah Tuhan pengurapan menyatukan mereka。让他们都能够放下自己，完全按照你的旨意来带领我们华裔堂。Sehingga mereka boleh melepaskan diri mereka sendiri dan sesungguhnya sepenuhnya mengikuti kehendak Tuhan atas Mandarin Service.
不管我们是印度尼西亚的Chinese还是Chinese，我们要合而为一。 Walaupun orang Indonesia yang lahir sebagai orang Tionghoa maupun orang Tionghoa asli, kami mau bersatu bersama-sama. 在你的爱里，我们是一家人。 Sebab di dalam kasihmu kami adalah satu keluarga. 天父，我们谢谢你。 Bapa kami ucap syukur. 为主耶稣基督谢谢你。 Dan kami ucap syukur untuk Tuhan Yesus. 为我们的领袖感谢赞美你。 Kami ucap syukur untuk pemimpin-pemimpin yang Tuhan kasih atas kami. 为我们这个整个华语堂感谢赞美你。 Kami ucap syukur untuk Mandarin service ini. 我们向你呼求。 Kami berdoa mohon padamu. 求你增添。 Buka tingkap langit. 更多的灵魂。 Lebih banyak jiwa-jiwa. 进到我们这个华语堂。 Masuk ke Mandarin service. 使更多的华人来跪向你独一真神。 Membawa umat etnis Tionghoa untuk kembali kepada Bapa. 我们感谢赞美你, kami ucap syukur dan dengar doa kami. 2023年, 2023 是一个得胜的一年, adalah tahun kemenangan. 是个增添的一年, adalah tahun penambahan. 我们都要兴起发光, dan kami akan bangkit jadi terang. 为你圣洁荣耀的国度, untuk memuliakan kerajaanmu. 打那美好的仗, untuk kami boleh berperang dan mengalami peperangan yang baik. 谢谢主, terpuji nama Tuhan. 奉耶稣基督的圣名祷告, dalam nama Tuhan Yesus kami berdoa. Amen. Amin. Sebelum kita terima doa berkat, saya mengucapkan terima kasih untuk semua jemaat yang telah mendukung perkembangan dari gereja ini, dari wadah ini. Juga berterima kasih untuk teman-teman dari mainland China yang sudah mau bergabung dan mau ikut melayani tempat ini. Suatu kehormatan bagi kami untuk bisa melayani Bapak Ibu semuanya. Dan kita percaya bahwa wadah ini akan dipakai Tuhan dengan lebih luar biasa lagi. Semuanya adalah untuk kemuliaan nama Tuhan. Mari kita sekarang siapkan hati kita untuk terima berkat dari wadah Tuhan. Terima kasih Tuhan Yesus, kami mengucap syukur atas setiap kebaikan-Mu dalam hidup kami. 2022 adalah tahun yang sulit, tapi kami percaya bersama tidak ada yang mustahil. Sebagaimana firman-Mu yang telah ditabur bahwa 2023 adalah tahun di mana kita akan ada pengharapan yang baru daripada-Mu. Dan saat ini kami siapkan hati kami untuk menerima berkat daripada Tuhan. Bapak Ibu dan Tuhan Yesus, terimalah berkat yang berlimpah-limpah dari Allah Bapa. Kasih karunia dari anak yang tunggal Tuhan Yesus Kristus. Dan penyertaan yang manis dari Roh Kudus mulai sekarang sampai Maranatha. Bahkan selama-lamanya. Mari setiap kita yang percaya dan sudah diberkati sama-sama kita katakan. Amin. Tuhan Yesus memberkati semuanya. Shalom saudara, tahukah Anda, setiap kita merayakan Natal, kita bukan sekedar memperingati lahirnya tokoh hebat masa lalu, tetapi kita sedang memperingati kehadiran satu figur yang luar biasa sepanjang sejarah, yaitu Yesus Kristus, Allah yang datang menjadi sama dengan manusia dan menyelamatkan kita semua. Nabi Yesaya menyebutkan berbagai gelar Yesus dalam Yesaya 9 ayat 5 yang berbunyi demikian, "Sebab seorang anak telah lahir untuk kita, seorang putra telah diberikan untuk kita. Lambang pemerintahan ada di atas bahunya. Dan namanya disebutkan orang. Penasehat ajaib, Allah yang perkasa, Bapa yang kekal, Raja damai." Melalui berbagai gelar yang dinyatakan, Tuhan ingin supaya dalam Natal kali ini, marilah kita kembali dikuatkan dan sungguh-sungguh percaya akan Dia. Yang pertama, percaya bahwa Yesus adalah penasehat yang ajaib. Di tengah keramaian dinamika kehidupan dunia dan melimpahnya informasi, justru membuat siapa saja bisa dengan mudah menjadi kewalahan, bahkan kehilangan arah. Kita juga melihat banyak kasih orang semakin dingin. Namun disitulah Yesus hadir membawa keteduhan dan jalan keluar dengan kasihnya. Yesus tahu yang paling dibutuhkan manusia untuk bertahan di dalam tantangan hidup adalah kasih. Sebagai penasehat yang ajaib, Tuhan Yesus memberikan solusi yang tertulis dalam Yohanes 3 ayat 16.
di mana ia menunjukkan kasihnya yang begitu besar kepada kita dengan memberikan Yesus itu sendiri kepada kita. Kalau mungkin saat ini kita merasa putus asa, tidak ada yang peduli atau betul-betul mengasihi kita, biarlah pada Natal ini kita kembali diingatkan bahwa ada satu pribadi namanya Tuhan Yesus yang amat sangat mengasihimu. Jangan putus asa akan kehidupan, percayalah bahwa masih ada kasih. Yang kedua, percaya bahwa Yesus adalah Allah yang perkasa. Seperti kesatria yang berjalan maju menghadapi musuh dan melindungi rakyatnya, Yesus lebih dari kesatria. Dia lahir ke dunia berhadapan langsung dengan musuh-musuh kita, yaitu roh-roh jahat dan iblis penguasanya, berperang bagi kita, membela, melindungi, dan tidak terkalahkan. Dia bahkan memberi kemenangan itu kepada kita. Dialah Allah yang perkasa, dan pada Natal ini, percayalah bahwa kita pasti akan menang menghadapi semua persoalan hidup dan bersorak-sorai bermazmur bagi Tuhan. Selanjutnya yang ketiga, percaya bahwa Yesus adalah Bapa yang kekal. Kita melihat setiap tahun keadaan dunia semakin tidak menentu dan sulit ditebak. Seperti pandemi, bencana alam, perang, ancaman resesi membuat kita menjadi takut dan khawatir. Namun, fakta bahwa Yesus adalah Bapa yang kekal dan akan selalu ada bagi kita, itulah yang menjadi kekuatan dan pengharapan bagi kita. Belajarlah dari anak kecil yang tenang dalam pelukan dan lindungan ayahnya. Anak kecil ini tidak takut karena yakin dan percaya bahwa ayahnya selalu ada di sana untuknya. Dan lebih dari ayah di dunia yang tidak sempurna, kita punya Tuhan yang sempurna, Bapa yang kekal dan senantiasa bersama dengan kita. Dalam Matius 11 ayat 28, Yesus berkata, "Marilah kepadaku semua yang letih lesu dan berbeban berat, aku akan memberi kelegaan kepadamu." Maka dari itu, pada Natal ini percayalah bahwa di dalam Dia kita pasti akan mendapatkan kelegaan dan pengharapan. Dan yang terakhir, percaya bahwa Yesuslah Raja Damai. Dalam bahasa Inggris, kata ini disebut sebagai Prince of Peace, yaitu pangeran yang bertugas untuk memastikan negaranya damai dan tenang karena rakyat melihat sosok pangeran yang berdiri tegak dan gagah di samping raja yang memerintah dengan agung. Setiap manusia sama seperti rakyat yang membutuhkan damai dan ketenangan dalam batinnya. Dan melalui Natal, kita diingatkan bahwa selain Yesuslah Sang Kasih, Ia juga pemberi damai sejahtera bagi seluruh manusia yang ada di dalam Dia. Seperti yang tertulis dalam Yohanes 16 ayat 32b sampai 33. Saat kita mengingat segala hal yang harus Tuhan lalui untuk dapat bersama dengan kita, marilah pada Natal ini kita kembali percaya akan adanya kasih, kemenangan, pengharapan, dan damai sejahtera. Karena Yesus sangat menyayangi kita. Dan Yesuslah pembawa pengharapan baru bagi kita. Saudara, untuk penjelasan lengkapnya dari tim teologi kami, silakan klik link yang ada di atas atau scan QR code yang tersedia. Biarlah damai dan sukacita Allah menyertai kita semua. Selamat Natal. Yesus